Haleluya. Ndisindisiwe ke bazalwane, ndiyindoda yamfazi mnye, ndinabantwana, ndinabazukulwane. Haleluya. Inkosi ndinceda, ndinyathela kule ndlela ke bazalwane, ndinga expectanga enye into, kodwa ndi-expect ukuthi mhla ndibhubha usahlukana inyama nomphefumlo, ndimbone uThixo. Haleluya. Inkosi ndisikelele. Ndinayo enye into, ikhona ivesi yakhe yathi buyelani eliweni enaxholwa kulo. Haleluya. Ndiyazi kukhona apho ndisuka khona. Amen. Kusekuhleni kum ukuthi ndibuyele lapho. Haleluya. Ndasuka khona. Inkosi ke mayisikelele. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Haleluya. Kancinci uma ndiqala ukusindiswa. Haleluya. Ndisindiswe ndiyindoda seZiyoni. Haleluya. Ndisindiswe ndiyindoda phi? Ziyoni. Amen. Haleluya. Phaya ububa ngugosa. Haleluya. Buba into buba ngugosa ngasemnyango. Amen. Amen. Nkosi mayisikelele. Haleluya. Usuke ebugoseni. Haleluya. Uyenyukele uyoba ngumvangeli, uyoba ngumdikoni, uyoba ngumkhokheli, uyenyuka nje. Haleluya. Uyoba ngumfundisi, uyoba ngubhishophu, uyoba ngumongameli, zonke izihlalo. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Uyoba ngu-archbishop. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Haleluya. Hayi, zonke zonke zonke. Inkosi ke mayisikelele. Amen. Ndizizamile ke nami, hayi, ndanyuka nazo. Hey, ndanyuka kusenzeka, ndanyuka. Inkosi ke mayisikelele. Hey, inene. Haleluya. Ndiyambonga uThixo owathi ngemini eyodwa ndisalibele kukhukhumala phantsi kweengubo nekhola. Haleluya. uThixo wagaleleka empilweni yam. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Kwaba nombuzo nje odwa. Uyazi, uyabona ke phaa eMonti kunento eyenzekayo. Kunebandla phaa kuthiwa lelabafundi. Haleluya. Amen. Ndiyabathanda abazalwane. Ndiyabathanda abazalwane. Ngabona abantu bandenza ndakwazi ukuqiqa. Bafundi nepostile. Haleluya. Yazi ipostile. Baye bathi si old, baye bathi si 12. Haleluya. Inkosi mayisikelele. Bandisiza abazalwane ndakwazi ukuqiqa. Khona ibuhlungu njengoba umzalwane ukuthi xa kushunyayelwa aqhubeke. Haleluya. Okanye afuna ukuphindisa, afuna ukuphendula. Thina phaa eZiyoni sifunde kakhulu, sinevesi phaya zokulwa, sinevesi zokuzikhusela. Haleluya. Ngayo yonke into oyenzayo unevesi yokuyenza le nto. Inkosi ke mayisikelele. Awuxakwa, akulindeli ukuyiqiqa, but uyilesa ivesi uyidirecte kule nto uyifunayo. Awundiva mani, awundiva. Inkosi ke mayisikelele. And ibindinceda le nto ukuthi ndime ngesibindi noba umntu sethetha inyani ndingaqiqanga. Haleluya. Le nto ibindenza ndiphosakale nenyaniso, ibindenza ndiphosakale nokumazi uThixo, ndihlale ndinxiba ingubo enkulu, ndinekhola, ndihlele emanyaleni. Bekungekho nto indibambayo ukuthi ndibe nawo noba mabini mathathu amankazana apha ngaphakathi enkonzweni, because ayinamfundiso yanto loo nto. Ibe hayi mani, uphile usecaweni ungenasazela tu, sokumazi ukuthi ngoku ndenza rongo, ngoku ndenza right. Bazalwane, aniyazi intlungu yokukhonza ungamazi uThixo, but uye nje uye. Bazalwane, hey. Nkosi yam. Ndatsho ngexesha elingake ndidlale ngalo nendihleli budengeni ngalo. Haleluya. Ixesha elingaka, inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Ugila imikhuba apho neevesi zokwenza yonke into, haleluya. But uThixo wandinceda, wandinceda uThixo. Ndancedwa ke ngenxa yabazalwane. Bendisithi uba ngiyashumayela phaya, ndinevesi yokuthi nobe sithi omnye umzalwane ndisindisiwe, ndimginyile, andonqena ukuwoma ngaphambili ndibuze uba ayi, xa bazalwane bemginyile, thina sawufumana phi? Kutsho mna ndiyakhonza phofu. Haleluya. Ndinekhola, inkosi ke mayisikelele. Ndiyashumayela, haleluya, ndishumayela nasestraining, kodwa uma bazalwane qho noba kusemlindweni, sinayo ke laa nto yokuba xa kubhubha umntu siyokhohlwa, sifuna uyokushumayela apho, siyobafuna. Uyazi uba kwawushumayela inkonzo ethile pha, uthi uyabona ndizabafumana pha. Hayi bazalwane, uba zange ukhonze eziyoni okanye, inkosi ke mayisikeleni, awuzoyazi le nto ndithetha ngayo. Kuzawufika laba abantu basindisweyo phaa, okanye hayi, iphethwe ngamapostile, heyi, makhe siye. Halleluya, iphethwe ngabantu abasindisweyo, makhe siye. Inkosi ke mayisikelele. Nifike nithile phaya, nithile ngeevesi eningazazi noba zibhekisa ngaphi. Inkosi ke mayisikelele. Kodwa landinceda izwi likaThixo, landinceda ngabantu endiqondayo ukuthi namhlanje uma singahlala phansi sixoxe ngalo, haleluya, bangabona ukuthi bona bayiphethe inyaniso kodwa bahlelanga kuyinyaniso. Inkosi ke mayisikelele. Babesithi abafundi uYesu ushiya inkonzo yokuba abantu babe ngabafundi, haleluya. Wena uthi use-Emmanuel, ubheke esihogweni. Wena uthi use-Assemblies of God, ubheke esihogweni. When you say new nation whatsoever, ubheka phi? Ngoba uYesu uthe, haleluya, mazenziwe abafundi, ngokungabafundi la. Hey, inkosi ke mayisikelele. Yandenza le nto ndalijonga izwi kaThixo bazalwane ngenye indlela, ndaliqiqa. Hayi suka madoda, ingathi nindiva. Ndalijonga ngenye indlela, ndalithini? Ndaliqiqa. Inkosi ke mayisikelele. Latyhilwa izwi ngabazalwana basepostile, sisiya kwenye inkonzo yomnye ubawo ebhubhile. Inkosi ke mayisikelele. Lathi izwi, hayi, yolo lwabantu. Inkosi ke mayisikelele, inkosi ke mayisikelele. Ndamamela abazalwane xa beshumayela, sinendlela bazalwane. Uyamva umzalwane okhulela eziyoni, andikhathali noba usindiswe kweliphi ixesha, but xa ume nomzalwane waseziyoni ukuxelela ivesi ngesahluko, uyilanda emva, haleluya. Uyalesa umzalwane ophuma phi ezayoni, haleluya. Eyi, wandinceda uThixo wazihlutha zonke iivesi zobubhaxa bazalwane. Akumnceda umzalwane, uyabona, noba ungaba blank, ungabi nayo ivesi, ubuyamazi uKristu owakuncedayo, haleluya. Uhlale kuKristu, uhlale ebungcweleni mzalwane. Ungaphezu komzalwane oyazi iBhayibhile kuGenesis uphuma esityhilelweni, haleluya, because icebo likaThixo lizawuma ngawe, because le verse bazalwane isekwenzeni kwakho, haleluya. Bazalwane, sirepresenta amazulu sila. Hayi mina undiva, sirepresenta amazulu silapha emhlabeni, nothi ngevesi, haleluya, kodwa ngempilo yethu. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Sesishunyayezwe ezireyidweni, haleluya, sishunyayezwe komabonakude. Inkosi ke mayisikelele. Sishunyayezwe emabandleni, haleluya, kodwa siphinde siphume sinjalo. Amen. Ingabi na meaning lento, ngoba ngoku uthi uIsaya, inkosi mayisikelele, masenzele inyawo zethu imizila, haleluya, lapho sinyathele khona, ithi into enyathele emva kwethu ithini? Iphile. Inkosi mayisikelele, because kubalekile bazalwane uba sikholwa, haleluya. Uma sikholwa, yonke into esiyenzayo funeka siyazi ukuthi kunomuntu ofundayo. Haleluya, kuyo. Haleluya. Ihambo yakho yiyo shumayelayo. That's why esithi phaya, yidleni le ncwadi. Uyabona, ukuyidla kwethu kukuvela kwekhare, kukuvela kwayo apha kuthi emzimbeni, apha ekuphileni kwethu kuvela yona le ncwadi. Haleluya. Omunye umuntu engakhange ayifunde iBhayibhile, kodwa yabona uba yabona ke lo, yabona, uyabona lo uphila yona lo. Inkosi yamayisikelele. Engayazi yena iBhayibhile, kodwa yabona uba lo ngumzalwane lo. Inkosi yamayisikelele. Hallelujah. Because uyidlile le ncwadi. Hayi, Nkosi yami. Inoba ukuqaphele mos, sometimes naxa ndithetha ndithi ikhona indawo ebhalwe, andixele nevesi nesahluko ngoba nam ziyandilahleka, kodwa into endiyaziyo ukuthi ikhona. Khona. Oh. Ikhona. Haleluya. Mhlawumbi asizoshumayela namhlanje, sizawufundisana kancinci. Amen. Incwadini yaseRoma ngu-1. Haleluya. Inkosi yamayisikelele. Xa siqala phaa ndiyabawela ukuthi siqale phaa kuvesi 7, sehle nayo. Sizawuthetha kulaa vesi, bazalwane. Sawufunda incwadi eyi-1 qha yaseRoma. Halleluya. Mhlawumbi izawutsala ngoba sizawuthetha kule ncwadi, sehle nayo kakhulu futhi, not nje kancinci, kodwa ndifuna siyibambe ngokuyibamba. Sizoqala phaa kuvesi 7. Halleluya. Sizame ukuhla nayo kancinci. Amen. Okanye masiqale phaa kuvesi 5, sehla nayo. Masiqale phaa kuvesi 5, sehla nayo. Ukhona umuntu oyifumane? Verse 5. Yes. Endathi ngaye ndenzelwa isisa sokuba ngumthunywa ngenxa yakhe, ukuze ndikhokelele izizwe zonke. Endathi ngaye, kayiphinde, mama. Endathi ngaye ndenzelwa isisa. Ndenzelwa isisa sokuba ndibe ngumthunywa. Haleluya. Kayiphinde. Endathi ngaye ndenzelwa isisa sokuba ngumthunywa. Sokuba ngumthunywa, yes. Ngenxa yakhe, ukuze ndikhokhelele izizwe zonke. Ukuze ndikhokhelele. Ekukholweni nasekumthobeleni. Ukuze ndikhokhelele. Le nto ayigxilanga ekushumayeleni kuphela, but igxile nasekwenzeni. Ukuze ndikhokhelele. Haleluya. Abantu abamamela into oyithathayo kuphela, kodwa bafuna ukwenza kwakho uba wenza njani after uthethile. Ukuze ndikhokhelele. Haleluya. Haleluya. Uyabona, xa uthethe uyabaqhuba abantu. Haleluya. Kodwa ke ngoku xa sowugqibile, kufuneka ubakhokhele, uhambe phambi kwabo, bakulandele. Haleluya. Babone apha kuba kuthiwa nini ukuhanjwa, kuthiwa nini ukwenza. Sasikade siyishumala ke ivesi uthi ningajongi mna, mamelani into endiyithethayo. Haleluya. Sasikade sisitsho mosithi hayi, ungajongi mna, kodwa umamele into endithini. Akhona amaqhinga ahleliyo kuloo nto, because kaloku xa singazokujonga wena mntu uyithethileyo, sizayibona phi le nto uyithethileyo ukuthi yenzeke? Sizayibona phi le nto? Inkosi kamayisikelele. I-evidence yale nto uyithethayo imele izibonakale kubani. Haleluya. Masidlule nayo ma. Eniphakathi kwazo nina babizwayo bakaYesu Kristu. Haleluya. Sikhona ke imeko siphakathi kwazo ne. Noba singayifundanga yonke uqala kuqala kodwa ke uzawuva apha ekuhambeni kwexesha ngoba sisehla nayo izawusicacisela ukuthi simephi noThixo babephi abantu abangakholwa noThixo. Haleluya. Yes ma'am, nguvesi balo? Verse 6. Yes, verse 6. Verse 6. Eniphakathi kwazo nani. Yes. Nina babiziweyo bakaYesu Kristu. Yes. Kunabantu ababiziweyo musa ndithi. Uyazi kuthe kwawuba abantu bebiziwe okanye bemenyiwe masitsho kuqala. Haleluya. Because kwamenywa abantu abeze emshadweni. Kodwa hayi malapha esitratweni ibize wonke umuntu eze. Haleluya. Wonke umuntu eze ngoba aba baminywe abezanga. Haleluya. Ngenye ivesi leyo. Haleluya. Bawungena ngaphakathi omnye owayekhona owayemenyiwe uthi madoda utheni ukungena lo engazinxibanga ingubo ezifaneleyo zo haleluya zoba lapha inkosi mayisikelele kanti hayi naye uvele wabizwa njengaphandle haleluya ebengekho kwelaa nani belimenyiwe kodwa ngoba ba bebene-privilege haleluya khange bafike khange beze inkosi ke mayisikelele but kukhona okwenzekayo kungenzeka uba bakhona abantu ebebezihambela beva kuhlatyelelwa wena ubusokulisolo kulapha inkosi kamanisikelele asuke yena ngenceba kaThixo haleluya achanane nenyaniso kudala wena ulapha ungayifumananga inyaniso phofu ithi ikhona haleluya hayi ngathi ayivakale ndithi nayo bazalwane mna ayiwusho umzalwane ukuthi angazilumkela ukuthi sele khona endlini kaThixo haleluya ehambe eshumayeza phofu abantu bamva uThixo bangene kanti yena akakamva iyavakala bazalwane le nto ithelayo kukhona uba nemihlali yokuthi ndingakwazi ukuyenza le nto ndiyayenza le nto but kanti le nto uzawuyenza le ungakwazi ukuyenza haleluya ayikachanani yona nawe siyavana ne andiyazi uba ndiyavakala understand ukuthi ndiyavakala na kodwa ikhona into endiyithethayo kukhona apho uthixo andixelela khona kukhona apho andibonisa khona kukhona apho andivuyisa khona halleluya bazalwane you can invite people and it's very important halleluya kodwa khawuzoyikela ukuthi lo mntu uminvayithileyo awungena apha afike yena abambane ncakasane noThixo azane noThixo useke wena ungekazani noThixo amen siyavana ne amen ngokuba uhamba kwethu nawe inkonzo ayithi lento uyazana noThixo haleluya kodwa ukwazana kwakho noThixo iba sisigqibo osithathileyo wena haleluya nokumvumela kwakho uThixo ukuthi wazane naye uthi uThixo hlalani kum ukuze nam ndihlale haleluya loo nto ibalulekile xa ungumzalwane inkosi yamayisikelele ibaluleke kakhulu xa ungumzalwane ukuthi uzazi ukuthi umephi nothixo amen haleluya uzawubona xa uhlangabezana netest endleleni akuzoze usithi kusasa akho thixo ngoba abazalwane bakuhlangana netest abo mani mani azinawundinetha kangaka kanti uThixo ukhona haleluya ngomsamkhanyela uThixo inkosi ke mayisikelele haleluya ngubani oyithe uzawutyibilika ebhotolweni xa ungene ekukholweni ubani oyithe uzawutyibilika ebhotolweni khona umntu othi hayi awuchebelezela xa songena ecaweni hayi ngena ecaweni uzawuchebelezela kwaba mnandi apha ecaweni uthi uJesu andizisanga xolo ndizisa imbambano hayi kutsho uJesu bazalwane ithe enye ivesi onyamezele kwaze kwasekugcineni wosifumana isithamo wena ufuna unyamezela nto ufuna utyibilika nje just. Kuthi gqama iqhinga anyukayo uqoma andizolunyuka kwakuthiwe ndizawutyibilika. Haleluya. Makuzindlela etyibilikisana ndizawuma apha kule ndawo mna. Inkosi yamayisikelele. Okay, masidlule ke mama. Siyabonga. Verse 7. Yes, verse 7. Kuni nonke bathandwa bakaThixo abaseRoma, nina nibiziweyo naba ngabakaThixo, ndithi makube lubabalo noxolo oluvela kuThixo uBawo wethu neNkosi uYesu Kristu. Yes, makube lubabalo noxolo kuni nonke. Haleluya. Senikhona kule ndawo, makube lubabalo noxolo. Uthi kwenye indawo yaseEfeso uthi lugcineni uthando ngentambo yoxolo. Ugcineni ubunye nothando ngentambo yoxolo. Haleluya. Le nto kuyacaca ukuthi yinto efuneka yenzekile xa ungumzalwane akukhathaliseki. Mamelani bazalwane. Abazalwane ngabantu mos andithi? Njalo. Ngabantu and soze bafane i-character zabo kuba bengabazalwane. Haleluya. But ithatha umuntu onoThixo uku-understanda i-character yomnye. Haleluya. Then abe kula level yalamntu. Ah mana undiva mzalwane. Ah undiva mzalwane. Ithatha umuntu onoThixo uku-understand i-character. Mamela ukhona umuntu o-characterless abe ekholwa esindisiwe. Cha akaziqondi ukuthi u-characterless. Haleluya. Inkosi yamayisikelele. Mamela ikabiso sono because akayiboni lento. But wena umuntu uyibonayo khabe kule level yakhe ukumlungiselela lo mzalwane because iBhayibhile lifuna umthimbe lo mzalwane. Bazalwane, iBhayibhile lifuna ukuthi umthimbe lo mzalwane. Amen. Inkosi yamayisikelele. Hallelujah. Lifuna uba umphange emlilweni because ukumthimba okanye umphange angabuyeli ezweni, angabuyeli, angahlali ekufeni. But le nto uyenza ngobulumko because uThixo, bazalwane. Hayi Nkosi. Yini bazalwane? Ndithetha into efihlakeleyo apha because abantu abazalwane bayi-understand le nto ndiyithethayo. Ndithetha into efihlakeleyo ubulumko obunikwa nguThixo ungazazi wena ukuthi mhlawumbi abanye abantu bawuthi udomu basisidenge sometimes. Uyazi xa abantu behle nje behleli bahlala apha ndim, haleluya. But wena i-character uThixo akunike yona. Ubungenje kuqala. But uThixo ukunikile le character ngoku because ulapha kuThixo. And uzabathwala. Haleluya. Amen. Because ngabo bantu kufuneka ubaphangile emlilweni. Hawu ndivanga. Hayi Nkosi yami. Kufuneka ubathini? Baphangile. Ubaphange emlilweni. Ubasindise laba bantu. Masilungu. Hallelujah. uPawulos ulangazelela ukuya eRoma. Kuqala ke ndiyambulela uThixo wam ngoYesu Kristu ngenxa yenu nonke. Yes. Kuba ukholo lwenu ludumile kulo lonke ihlabathi. Kuba ukholo lwenu ludumile kulo lonke ihlabathi. Hey. Ukholo lwabo ludume njani? Mhlaba abazalwane babekwazi ukuqumana. Babekwazi ukuthandazisana. Hallelujah. Mhlaba abazalwane babeyimela inyaniso. Amen. Babengafumaneki bexoxa besilwa. Uyabona umzalwane okanye omnye umuntu uthi hayi ukholo okanye lo Thixo wakho. Hallelujah. Uboma ufuna ukudiscourage. Asimelani nemfundiso okanye neentetho ezinjalo. Awukwazi ukuma uarguise umele uThixo. Hallelujah. Amen. Zikhona uThixo umela abazalwane lapho abantu bengamazi khona befuna ukwazi uThixo. Umele uThixo. Lapho abantu besilo against uThixo akumele uThixo, uThixo uyazimela. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bayajuwisa besithi akekho lo Thixo. Kodwa thina sizakwenza iqula apha. Okanye makwenze umlilo apha. Hallelujah. Kuze kube kwidini. Inkosi ke mayisikelele. Sibone lo Thixo uzawudla idini. Amadoda azicente zisika ejikeleza iziko. Hey, idini lingavuthi. Hallelujah. Amen. Ngoba uThixo kwafuneka ezibonakalise ngokwakhe. Amen. Yaphakamisa izandla indoda enkulu yathi hlisa umlilo. Hallelujah. Amen. Nali thini uNkulunkulu lelakho hlisa umlilo. Haleluya. Walidla uThixo uthini? Kwakufuneka kwaze kuThixo. UThixo uyazilwela bazalwane. Amen. Yini bazalwane, uThixo uyazilwela. Oh Jesu. Mawungathi umzalwane nanko ebetsalwa ngebhatyi, umzalwane waze wala umzalwane wathukana no haleluya efuna ukwazisa uThixo wakhe. Uvela sowukrwaja ke ngoku, so sengasekho uThixo kule nto. Amen. Because uThixo uyazimela bazalwane, uyazilwela. Ah Nkosi yami. Ungubani bungalwela uThixo? Eh Jesu. Umuntu angafika amthukele uThixo wakho kuwe. Amen. Iphi iwari yakho ngoba wena iyakwenzela? Iphi iwari yakho ngoba wena uhamba naye? Ngoba abantu ba hey ingasisidenge ngoku. Haleluya. Khabe sisidenge sihleli kuThixo ma. Amen. Inkosi ke mayisikelele. Bazalwane, zikhona indlela esingenakungqina ngazo ngathi ubone uba, because sometimes ndingatsho ndithi siyi-evidence kulo mhlaba. Amen. Haleluya. Amen. UThixo senze ngabom, siyi-evidence yezinto ebezingenawunyamezeleka, kodwa uThixo wasihlalisa kuzo sanyamezela. Amen. Haleluya. Hallelujah. Zikhona izinto athi omnye umntu atsho angakholwa umntu, athi, oh hayi, kodwa uba kutheni uba nguThixo lo wenza le nto? Haleluya. Hey Nkosi yami. Kobubomi bakho angenamshiya kudala. Bonga Thixo, uthetha njengesidenge ngoba akayazi apho uThixo akususe khona. Ndiyacinga nangokuba ubonakala uba ndinobuyela kwinto endandiyiyo Hey Nkosi yami. ndingekakholwa, ndingabaphi namhlanje? Ndingabaphi namhlanje? Haleluya. Uba ndinowujika ndibuyele kwinto endandiyiyo ndingekakholwa. Inkosi yamayisikelele. Ndibuyele nje kwinto endandiyiyo. Abazalwana abangaka esengibashumayezile. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Masidlule, masidlule. Verse 9. Kaloku uThixo endimkhonzayo ngomxhelo wam wokushumayela iindaba ezimnandi zonyana wakhe uyandingqinela ukuba ndihlala ndinikhumbula. Ndiyakhunga emthandazweni yam ukuba uThixo angade ngokwentando yakhe andiphumelelise ukunihambela. Inkosi yamayisikelele. Amen. Usenomdla lo mzalwane wokubavelela. Haleluya. Because uyayazi ukuthi kunabantu ababuthathaka. Haleluya. Kunabantu abaweak. But kufuneke baqiniswe ngubani abantu? Nguwe mzalwane. Haleluya. Hallelujah. Wena mntu uzibona hayi noko lwam ukholo ndiyakwazi ukumela bazalwane. Hey. Hey, hayi bani bazalwane, kodwa yazi bazalwane kunezinto ezikhubekisayo. Haleluya. Elo mzalwane uyandikhubekisa lo. Haleluya. But wena ngoba womelele elikholweni, um-understand lo mzalwane uba man, kwangendlela le nto ayibeka ngayo man lo mzalwane, ndiyacinga uba haleluya. Inkosi yamayisikelele. Then umbekezelele lo mzalwane, but uzamcathulisa wena ngendlela yokuthi a-understande Hallelujah. i-character yobuThixo. Oh, siyabonga Nkosi. Amen. Uyandiva mkhonzi kaThixo? Hallelujah. Wena usahamba naye ngendlela, because iBhayibhile alifuni ukuthi umbulale kwayena ngexesha nje. Uyazi kunevesi ethi iminye imiphefumulo izawubizwa ukuthi jonga abantu bokuqala bazagwetywa ayingobantu behlabathi. IBhayibhile, jonga abantu behlabathi sebegwetyiwe abazalwane, kodwa kuzagwetywa endlini kaThixo. Haleluya. Singabantu bokuqala abazawuxelela ukuthi tshini lo mzalwane wayebuwike ebuthatha, kodwa zange ukwazi ukuma ecam kwakhe. Oh Jesu. Wavela wamdiscourage. Oh my God. Oh Jesu. Haleluya. Amen. Iyavakala bazalwane? Amen. Hey, uthi mos lo mzalwane ngenye imini uthi jonga bazalwane, uba ukho umzalwane othi yena kadli mos ukho abazalwane, mandiveze bamonakala, kukho abazalwane bathi hayi mna ndiyitya inyama yakho, and umzalwane akamele uyitya inyama yakho. So wena mos ungatsho uthi mhlawumbi yetya inyama yakho. Lo mzalwane xa ethi akatyi inyama yakho, hayi, somdiscourage uthi hayi, inyama yakho ufanele ukuyitye ngoba yathanda. A-a, suyitye inyama yakho phambi kwalo mzalwane, ngoba lo mzalwane uyambulala. Straight. Usenangaze baphinde ambone uThixo lo mzalwane ngoba uxhomeke kule nyama yakho. Halleluya. Inomenza le nto amlahle total uThixo, but khawumncede lo mzalwane ungayityi inyama yakho phambi kwakhe, ukhumyeke. It's biblical, bazalwane, because ithi iBhayibhile lo udlayo udlela iNkosi, lo ungadliyo akadlela iNkosi. Halleluya. Izwi. Oh. Endaweni yokumbulala lo mzalwane, khakho uyeke le nyama yakho phambi kwakhe torho, yeke, ngoba uzawufa lo mzalwane. Wena umashodi, yayazi le nto ubuyidlela ntoni. Halleluya. Hey, nalo uyidlayo mani, xa ungayidli wena uqoma uyidli wena mhlawumbi, xa umyeke lo mzalwane udlayo, xa kumkhubekisa kube sidla inyama yakho, uthi hayi, ungamdla nomntu wena ngoba ihagu itheni. Halleluya. Hayi, myeke, ngoba kaloku kungenzeka umkhubekise lo mzalwane aphume elikholweni tutota lamlahla uThixo. Bazalwa, abantu bawiswa zinto eziweak because of immaturity yokumazi uThixo. Haleluya. Because of immaturity yokuthini? Uyabona, siya kwenye indawo, ikhona enye indawo esiya kuyo apha ngoba sisehla nje, khona enye indawo esiya kuyo, sizawufika kuyo lapho abanye lapho apha emhlabeni ngoku emabandleni, ngitsho la sindiswayo. I wish ukuthi ba-understand abazalwane noba ingekadevelophi loo nto kubo, noma seyidevelopa. Silapha nje, bazalwane, singadlalisani ngento ubani yhu, hayi, lo mntana uyacaca uba ukhule, halleluya, wazalwe igay. Akunamntana uzalwe igay nozalwe inantsika apho, zonke zinto, but iba sisiqalekiso from, halleluya, le nto ivela kulo mntana ngoku ibisisiqalekiso. Uzayiva, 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 uzayiva. Akuzotsho mna kwawutshizwi. Halleluya. Masidlule, mama, siye. Verse 11. Verse 11. Kaloku ndilangazelela ukunibona ukuze ndinabele siphiwo sithile kwezomoya ukuze nomelezeke. Ndilangazelela. Kaloku ndilangazelela ukunibona. Ndilangazelela ukunibona ukuze kuthini? Ukuze ndinabele siphiwo sithile kwezomoya. Ukuze ndinabele siphiwo sithile. Haleluya. Unesiphiwo wena, iNkosi ke mayisikelele, uThixo akunike sona, ayisosakho, abela abanye. Haleluya. Hallelujah. Unesiphiwo wena, uThixo akunika sona, but akakunikelanga uba wena usifuye ube nepride ngaso. Haleluya. Hayi, mna ndiphiwe le nto yam. Jonga umzalwane owenza into eyakhe yedwa, yenziwa nguye yedwa. Wake watsho umntu, ndisafika eMpumalanga. Hey, hey, hayi, imihlola le. Haleluya. Ndiyafika eMpumalanga, ndiqonda ngale Sunday ndifika ngayo nawuhlala phantsi ndingakhonzi, mandiye kule cala, athi xa wafutshane, ikufutshane kakhulu. Hayi, ndafika abantu beqengqeleka phaa bese, hayi bo, iNkosi ke masikelele. Ndahlala, ndiqonda ndifuna ukhonza. Wayimosha loo tata ngokuthi uyayibona le nto ndiyenzayo apha, akho namnye umzalwane onoyenza, akhala nobusole. Yabona ke ngoku seyeyakho le, ayisaphumi kuThixo. Haleluya. Uthi lona isiphiwe ndinaso, ndiyadinga ukuthi ndinabele. INkosi kamayintsikelele. Ayikho into onoyenza uba umonakali wedwa apha ebandleni. Yazi ukuthi le yenziwa nguwe wedwa ngokwezwi kaNkulunkulu, akekho omnye umzalwane onoyenza. Uthi uJesu nakwenza nezinto endingazange ndazenza, kutsho uJesu, bazalwane, nendingazange ndathini, ngoba bengekabi loxesha lazi ukuthi azenze yena. Ukwenzile, akwenzile ukuthi, kodwa uthi yena koko akwenzileyo, uthi nonke konke endikwenzileyo nina niyakuthini? Niyakwenza. Niyawubeka izandla phezu kwemilwelo iphile. Haleluya. Ikhupha idimoni, kutsho uJesu. Haleluya. Ungubani wena xa unokwenza izinto ezingenakwenziwa nangubani phezu kwalo mhlaba? Yeyiphi le assignment uyinikiweyo? Haleluya. Yeyiphi le assignment wena uyinikiweyo? INkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Okay, mahlulu. Ndithetha ukuthi nina kunye nam. Uvesi baloma. Verse 12. On siqale kule. Oh hayi, ndithe masidlule siye kuvesi 15. Ngenxa yoko ke ndingxamele ukuzishumayela iindaba ezimandi kuni baseRoma. Haleluya. Nantsi ke into emnandi apha ezwini kaNkulunkulu. One, lezi ndaba ezimnandi ngoba liyasikhulula, abazalwane. Haleluya. Hallelujah. Alisiwisele okubi, njengoba encwadini kaJeremiya uthi nisenhliziyweni yakhe. Haleluya. Hallelujah. Uzalinika ikamva nethemba. Haleluya. Amen. Haleluya. Nisenhliziyweni kabani? Nisenhliziyweni kaThixo, uzalinika intoni? Ikamva nethemba. Haleluya. Hallelujah. So naye lo mzalwane, verse 15, khawuyiphinde. Ngenxa yoko ke ndingxamele ukuzishumayela iindaba ezimnandi nakuni baseRoma. Indaba ezimnandi nakuni base, indaba zenkululeko. Haleluya. Hey. Indaba zovuyo. Inkosi yamayisikelele. Amen. Niphume ekuthinjweni. Haleluya. Amen. Simnandi ngoba ayizizo zolahlekiso. Abantu sebelahleke kakhulu. Zindaba ezimnandi lezi. Inkosi yamayisikelele. Amen. Masiye ku 16, sehle nayo. Enhla kwevesi 16 kunesihloko. Amandla endaba ezimnandi. Yes, oh, zinamandla. Okay. Oh, Jesus. Masize kuzo, ma. Verse 16. Andinazintloni ngazo iindaba ezimnandi zikaKristu. Zingamandla kaThixo okusindisa bonke abakholwayo. Singamandla kaThixo okusindisa bonke abakholwayo. Haleluya. Lento yiyo lento ndithi awukwazi uyenza into eyenziwa nguwe wedwa. Hayi. Ingenziwa nguwe wedwa, omnye umzalwane engenawuyenza. Le nto ichaza ukuthi yeyakho le. Haleluya. Baproud ke ngoku abefundisi abanintsi, bafuna uvela ezi-TV ngoba kunezinto zabo zibodwa ezenziwa ngabo bodwa. Haleluya. Babe namagama amakhulu anesindo, uva eli gama linzima eli. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. Funeka uqale uyeke laa gama kuqala. IBhayibhile lithi akho gama limbi linikweyo phezu komhlaba Oh, Jesus. abantu abazimele ukuze bancedakale ngalo, kodwa xa isiza kuwe funeka uqale uhloniphe laa gama Oh. because eli gama linzima. Haleluya. Amen. Lihamba nezinto. Ungevela gama, yazi uba ikhona imihlolo ezakwenzeka, khona umntu ozayo uvanjela gama. Oh. Nkosi ke mayisikelele. Neweight, Bhayibhile lona lithi akho gama limbi. Hayi, Nkosi yami. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. Hallelujah. Nangoku amagama angathi noba abizwa ezi-TV uboma. Haleluya. Kodwa just kubizwa igama ethi indlebe zithi nta, ufuna uva uba heyi, kuthiwa kuza kwenzeka ntoni, kuthi utheni. Inkosi ke mayisikelele. Singaqhomisa mntasikazi, singaqhomisa iiposti apha sithi sigadla. Inkosi ke mayisikelele. Ucinga uba bazawuza abantu? Alinasindo mkhonzi kaThixo. Oh, Nkosi yami. Haleluya. Kukho amagama abantu abawalaleleyo abadinga ukuthi achonywe, kugcwale kuthi siza kuloo ndawo. Haleluya. Amen. Noba ungaqhoma iposta apho uthi Jesus, hayi, abayihoyanga. Ayililo eli gama abalilindeleyo. Likhona igama abalilindeleyo. Hayi, sukani madoda, masehle nayo. Andinazintloni ngazo iindaba ezimnandi. Ningawasheki ozalwane, sesawugqibela. Zingamandla kaThixo okusindisa bonke abakholwayo. Zingamandla kaThixo okusindisa bonke abakholwayo. Haleluya. Yes, UmJuda kuqala kwanolunye uhlanga ngokunjalo. Ngezi ndaba zimnandi kaloku kutyhilwa indlela uThixo asenza amalungisa ngayo. Kaloku kutyhilwa indlela uThixo wasenza amalungisa ngawo. Haleluya. Amen. Singamalungisa namhlanje ngendlela uThixo wasenza ngayo, asizenzanga. Hey, hey, kuvesi bani lo, mama? Kuvesi 17. Yes, masiye kuvesi 18. Isono soluntu, isihloko. Ingqumbo kaThixo ibonakala ivela ezulwini. Kulapho ke kufanele sibe aware khona ke bazalwane. Nantsi le nto bendithetha ngayo, funeka sibe aware. Haleluya. Nabaleleyo mabavuke, funeka sibe aware. Inkosi ke mayisikelele. Ingqumbo kaThixo. Haleluya. Masive, masive mama. Isono soluntu. Ingqumbo kaThixo ibonakala ivela ezulwini. Ingqumbo kaThixo ibonakala ivela ezulwini. Yes. Yona ichasene naso sonke isono nokungalungisi kwabantu abayithintelayo inyaniso. Kunabantu abayithintelayo inyaniso. And abo bantu ayingobantu bangashumayeli, ngabantu abashumayelayo. Akekho umntu angashumayeliyo bazalwane noma endleleni yokuthintela inyaniso kaThixo. Akekho. Uzayithintela uyazelaphi? Uzayithintela uyivephi? Unxaniwe umntu angakholwayo, unxanela uva inyaniso. But kunabantu abayaziyo inyaniso, abantu abakholwayo abathintela inyaniso yezwi kaThixo. Ayawunva. Soze umbone umntu angakholwa ethintela inyaniso. Jonga, uba kuthiwa kuzawubakho intente ezama kule ndawo, umntu wokuqala ozawulwana nalaa ntente ngumntu okholwayo. Ngumntu okholwayo. Nguye umntu wokuqala ozathi bazosingcolela. Umntu wokuqala, umntu okholwayo. Nothi umntu ongakholwa. Abantu abangakholwa abazalwa banxaniwe. Haleluya. Hey, ingathi anindiva. Haleluya. Haleluya. Phike noba ndikho. Soze umuntu ongakholwa azokuphikisa ngezwi. Ufuna ukuqonda yena because akho nto ayazi. Amen. Kodwa lo usecaweni. Haleluya. Mahlwe. Hey, ingathi anindiva. Haleluya. Haleluya. Phike noba ndikho. Soze umuntu ongakholwa azokuphikisa ngezwi. Ufuna ukuqonda yena because akho nto ayazi. Amen. Kodwa lo usecaweni. Haleluya. Mahlule mama, ikhona indawo siya kuyo. Sesawufika. Verse 19. Yes. Unobangela wale ngqumbo kukuba oko kunokwaziwa nguThixo kucacile kubo, kuba uThixo wakubonakalisa kubo ngokwakhe. Jonga, unobangela wale ngqumbo ngoba konke oku kwaziwayo ngoThixo kucacile kubo. Akho nto ibafihlakaleleyo abazalwane. Akayiphinde baba, kayiphinde. Unobangela wale ngqumbo Yes, isizathu. kukuba oko kunokwaziwa Oko nguThixo kwaziwayo ngoThixo, ehe, kucacile kubo, kucace phaa kubo. kuba uThixo wakubonakalisa kubo ngokwakhe. Abafihlakalelwa nganto, abafihla qha ngoba bengenakwazi ukumelana nayo, abafuni babodwa esihogweni. Haleluya. Indlela yabo ukuthi ukuze le nto bangabonakali ukuthi abahlelanga kuyo kakuhle, kufuneka balwe nabo abahleli kuyo kakuhle. Awuliva. Haleluya. Ukuze le nto ingacaci inyeliseleke, haleluya, ibe ngathi siyafana noma singafani, kufuneka balwe naba bahleli kakuhle. Basihlule baba, basihlule, basihlule, sesafika ekhaya, sesafika. Ncambaza, ncambaza, sesafika. Verse 20. Yes. Kaloku imo engabonwayo kaThixo, Yes. ndithetha amandla akhe. Imo engabonwayo kaThixo. Ndithetha amandla. Haleluya. Yes. Ndithetha amandla akhe angapheliyo Yes. kwanobuthixo bakhe. Yes. Ibonakala kakuhle kwasekudalweni kwehlabathi. Uthi wena uexiste njani phezu komhlaba? Masithi ke okay, umuntu uyazalwa ngomnye, kodwa ekuqaleni bekukhona umuntu before abanye abantu bazalana. Haleluya. Ngoba uvelanga kwavela umuntu ozalwa abantu. Haleluya. Okanye bavele bazalana nje abantu, kwabakho umuntu ezala omnye, kwazala omnye, njalo njalo. But kwaqala kwadala umntu ukuze kubekho abantu. Hayi, iyavakala le nto ndithethayo, bazalwane, iyavakala le nto ndithethayo. Awuvelanga nje kwazalwana njengabantu, umntu wazala umntu, but kwavela kwadala umntu before abantu bazalwe. Bazalwane, iyavakala. Noba umntu angayiphikisa eze nesayensi yakhe, kwale nto azanayo akanayo intsusa yayo, ayimeki sense eyithetha. Uye uyiva yena ithetha ukuthi le nto is-senseless. Halleluya. Kodwa ndiva kakuhle xa kuthiwa uThixo wayefukamile enzonzobileni. Ayi, wabona uThixo. Inkosi ke mayisikelele. Hayi bazalwane, iyayimeka isense bazalwane. Ubuyavuma ukuthi kuthiwa ithi science wa into nobhabhuni wayiuthini, unomsila watshona umsila, andikhathalanga noba izenjani loo nto, but into endiyaziyo ukuthi uThixo wadala. That's the only thing that I know. That's the only thing that makes sense to me. Hallelujah. Uba abantu bebezibhabhuni benemsila yatshona, kodwa befamba siyazizala kwezi ntsuku iibhabhuni, because ithi iBhayibhile into eyayikhe yakhona iyawuphinda ibuye ithini. How many decades now? Inkosi kamayisikelele. How many decades? Hallelujah. Hallelujah. Masiye mama, sesawugqiba ngo. I think ivesi zimbini eshiyekileyo qha kuphela. Ndithetha amandla akhe angapheliyo kwanobuthixo bakhe. Ibonakala kakuhle kwasekudalweni kwehlabathi. Kaloku iqondakala ngezinto azenzileyo uThixo. Ngezinto azenzileyo. Ngenxa yoko abantu abanasiphephelo mpela. Abanayo indawo yokubalekela. Ngenxa yoko izinto ezidalwe nguThixo ziyabonakala, abantu abanandawo yokubalekela. Loo ndawo ungaya kuyo, kulaa ndawo ungaxoka ngayo uthi uThixo akekho. Nali ihlabathi liya-exista. Haleluya. Nali ihlabathi, naba abantu bayaphila. Inkosi yamayisikelele. Isilwanyana sesilwanyana, hayi ngomntu. Yes, uverse 20 lo, uverse 21. Yes, vusa, funda ye. Verse 21. Bayamazi uThixo. Ndifuna sithi sibe careful xa sifundayo pha. Yes. Bayamazi uThixo. Kodwa abamdumisi ngokufanelekileyo. Bayamazi uThixo. Ukubave mos naxa sebetywale bathi hayi, ndingwakaThixo nam. Nakwezi nkonzo befika begila imikhoba besenza ogqiba balwe nentsindiso, bathi nabo bangabakabani, because bayamazi ubani. Yes, that's the thing, and make it a point. Ayikho ukuthi abamazi, bayamazi uThixo, bayamazi bazalwane, bayamazi, qha into abangafuni ukuyenza kukumdumisa ngokoThixo. Bafuna umenza uthixwana, babe nezithixo zabo. Haleluya. Bafuna ukumncedisa, bamyeke angabi ngulo Thixo anguThixo, kodwa bamncedise. Haleluya. Bafuna uThixo bamkhontrole ngokwabo, bamenzise izinto ngokwabo uThixo. UThixo angasebenzi ngokobuthixo bakhe, ngokobunganga bakhe, kodwa bamlimithe uThixo. Yona nto bayifunayo. Ithi iBhayibhile bamazi uThixo, kodwa abafuni ukumdumisa okanye ukumzusa njengoThixo. Okay, dlula sisi. Abambuleli nokumbulela. Abambuleli nokumbulela. Basuka baba ngabacinga izinto ezingento. Asike babheke emaxhantini, nathi awufumana umsebenzi ebekuthandazela, afumana umsebenzi, abheke emaxhantini, athi ndiyobonga izinyanya zakwethu. Phofu uThixo ukhona, ebemnika umsebenzi. Afumana umsebenzi, athenge ibhodle ebrandi, abize omelwane, athi makutsicwe amathe akabe nentlahla phi. Haleluya. Dlula, sesifika, mama. Yaza ingqiqo yabo yamfiliba. Yazi ingqiqo yabo yamfiliba, yadark, bazali, yamnyama. Yes, ndimamele, mama. Bazicingela ukuba bazizilumko. Bathi bazizilumko. Ukanti baziziyatha. Kanti bazizidenge, yes. Bashiya ubuqaqawuli bukaThixo ongafiyo. Bashiya ubuqaqawuli bukaThixo ongafiyo. Ibambeni le point, bazalwane. Yes. Bayakukhonza umfanekiso womntu ofayo. Bakhonza umfanekiso womntu onjani? Ufayo. Yes. Noweentaka. Yes. Nowezilo ezizithozini. Nowezilo ezirhubuluzayo. Yes, iye St John's, uzawuxhela inkukhu pha, uyanyangwa kwelo xesha, kodwa funeka uze nenkukhu emhlophe. Haleluya. Ekhaya ukuze ndiphile funeka ndize nebhokhwe. Inkosi ke mayisikelele. Ndixhelele ibhokhwe ukuze ndithini? Hey, thanks God that uNkulunkulu wandazi, bazalwane, kusekude zantye nembeleko naye nomntana otya imbeleko kwabantwana bami. Abantu bathi, "Hey, iseza kufumana endleleni." Thixo, uyazi ndikhule nam enext kusindisiwe abantu bapha enext, besindisiwe, bekhonza kwaBhingo. Haleluya. Ndizibona izinto ezenzekayo. Hey, basindisiwe abantu balapha. Haleluya. Abantu abapha bakhona benganxili, besenza izimanga. Haleluya. Baye bahlatywa njalo njalo. Haleluya. But yayisithi xa ithethwa le nto okanye ndiyijonge, iqonda ayikho le nto lentsindiso. Amen. Phofu nam ndiyakhonza ngelo xesha, but andisindiswanga. Inkosi ke mayisikelele. But ekuhambeni kwexesha ukuba lindichana izwi kaThixo, ndathi mna ndizokwenza. Haleluya. Andizokwenza njengendlela abenza ngayo. So le nto ilapha kuwe, ukuze uThixo ahlale kuwe, uhlala kuye, kuyahlala-hlalwana. Haleluya. Awukwazi ufuna uThixo ahlale kuwe, wena uyohlala kwenye indawo. Inkosi yamayisikelele. Ubuhleli kuwe uThixo, nawe hlala kubani? Inkosi yamayisikelele. Hallelujah. Sesizawugqiba, mama, iza kugqibela. Verse 24. U-24, u-23 uthini? Oh, yes. Bashiya ubuqaqawuli bukaThixo ongafiyo. Bayakukhonza umfanekiso womntu ofayo. Nowentaka. Nowezilo ezizithozini, nowezilo ezirhubuluzayo. Kungoko athe uThixo ngenxa yeminqweno yeenhliziyo zabo wabanikela kwiintlonti zabo. Wabanikela, bazalwane. Sesenza nje uThixo ngoku. Haleluya. Ukuthi ngoba bamamela uThixo, wabanikela ekuhluphekeni okulihlazo, wabanikela kwiintlonti zabo. Inkosi kamayisikelele. Dlula nayo, mama, ithi. Ukuba bahlazisane ngemizimba yabo. Ukuba bahlazisane ngemizimba yabo, yes. Aba bantu ke bagqwethe inyaniso kaThixo ngobuxoki. Aba bantu bagqwethe inyaniso kaThixo ngobuxoki. Iminisi.